un tema que tenemos el mismo problema en España, en Italia, en Francia, tenemos problemas muy similares. È molto interessante perché di fatto abbiamo... Dai. Andiamo avanti. Abbiamo capito, vero? Sì. El problema de la accesibilidad es muy complicado de tratar porque, como bien decía el presidente Primi, acceder... yo tengo, por ejemplo, en uno de nuestros pueblos medievales, una síndaca, una alcaldesa que tiene bambini pequeño, piccolo, y me cuenta que es difícil ir con el carro del niño por el pueblo medieval, por la piedra, ¿no? Al final es difícil, mucho más difícil hacer una vida normal en un pueblo de los nuestros, en un pueblo medieval. ¿Se entiende? ¿Capisce? Sì, no? Capisce? Ha detto che un sindaco di uno dei borghi più belli di Spagna ha dei bambini piccoli, gli raccontava proprio la difficoltà di andare con il passeggino per queste strade dei borghi, appunto. Como bien decía Fiorello, es importante que la administración pública facilite el establecimiento de startups, de empresas, en el centro histórico, pero también desde el gobierno central, desde las autonomías, aquí las regiones, es importante que se apliquen también medidas fiscales para que se pueda venir a los pueblos con una cierta ventaja, entre comillas, a la hora de poder establecerse desde un punto de vista empresarial. Ovviamente è importante che i governi promuovano la creazione di start-up per far sì che le cose vengano facilitate e quindi sono necessari una serie di vantaggi anche a livello fiscale che promuovano queste cose. Ecco. Ecco, Presidente, lei è anche Presidente della Federazione Internazionale delle Associazioni e delle Reti dei Borghi, le plus beau village de la Terre. Ecco, dove trova più sensibilità verso, in quali punti del mondo la questione dei borghi è più avanti? ¿Has entendido? Sí. Yo pienso que la mayor sensibilidad quizás está en Europa, esté precisamente en países como España, como Italia, como Francia, evidentemente, que fueron además los pioneros, ¿no? Pero poco a poco, hace un mes, estuvimos en China porque han creato la nuova rete de borghi più belli della Cina. Io credo che la sensibilità maggiore sia in posti come in Europa ovviamente, in Italia, in Francia, che sono stati anche i pionieri, anche se va detto che a poco questa rete sta crescendo sempre più. Per esempio sono stati in Cina di recente e che más che la Cina? Y evidentemente en China también, por ejemplo, se ve que empieza a haber una preocupación por el patrimonio. E ovviamente si vede che in Cina inizia a esserci questa preoccupazione verso la salvaguardia del patrimonio. Pero también lo vimos en el mes de mayo, por ejemplo, en el Líbano, estuvimos con los amigos del Líbano y también empiezan a tener ese cuidado por el patrimonio y ese cuidado por la belleza, por la valorización. Europa es la cuna en este sentido de todo esto y es donde más sensibilidad tenemos, pero yo creo que poco a poco a nivel mundial esta sensibilidad está despertando en la gran mayoría de países. Poco a poco questa sensibilità sta crescendo, ultimamente anche il Libano, che da poco è entrato insomma, a far parte di questa rete, sta cercando sempre più di proteggere questa bellezza. Avevi preparato qualche argomento che volevi sviluppare? C'è un video. Sí, yo no soy arquitecto, pero me gustaría que pudierais ver un poco de la arquitectura típica tradicional de esa belleza que tenemos en los pueblos más bonitos de España y también enseñaros lo mal que se ha hecho también en algunos puntos de España, sobre todo en la costa mediterránea, donde se han destrozado literalmente muchísimos pueblos. ¿Voy muy deprisa? Sì, un po' depresa, sì. Lui non è un architetto, però vuole farvi vedere come effettivamente ci siano degli esempi di architettura, di come a volte alcune cose possano rompere questa armonia. Allora, podemos ver la tipología de pueblos que hay en España. Este pueblo es un pueblo que está en la costa mediterránea, cerca de entre Valencia y Castellón. Questo è un borgo mediterraneo vicino a Valencia e Castiglione. Un pueblo que por sí solo es una península. Un borgo che di fatto è una penisola di per sé.
y es el típico pueblo mediterráneo español, pueblo blanco con un castillo. Ed è il tipico borgo mediterraneo, tutto bianco con un castello su. Pero si se fijan en la costa, justo detrás del pueblo, Pero se se pueden ver los hoteles que se han construido y que han dejado la costa totalmente llena de hoteles y de edificios altos. Però se guardate bene l'immagine dietro, quindi poco dopo tutte queste case bianche, si possono vedere queste costruzioni di hotel che ecco, si vedono molto Bueno, esto es imponentemente. todo esto se ha hecho en solo 40 años, en la costa española, costa mediterránea española. Se han destrozado prácticamente todos los pueblos históricos porque hay mucha injerencia de edificaciones externas. Tutto questo si è fatto in soli 40 anni, tutti questi palazzi che possiamo vedere, quindi c'è molta interferenza tra questo e il paesaggio. Lo mismo, este pueblo, esto es Denia, en Alicante, mucha gente lo conocerá, porque en España se apostó por un turismo de sol y playa. E anche questo, sempre stessa cosa, insomma, ha fatto sì che ci fosse un turismo che fosse solamente di sole e spiaggia. No un turismo patrimonial, cultural, sino un turismo invasivo de sol y playa que nos ha traído este problema de que en nuestros pueblos del Mediterráneo hay muy pocos que se puedan salvar. Un turismo molto invasivo che fa sì che di fatto esistano pochi borghi nel Mediterraneo che si possono salvare. Bueno, esto es un pueblo blanco típico de Cádiz. Este es un pueblo. Todos los pueblos que se van a ver aquí son pueblos de la Asociación de Pueblos Más Bonitos de España. Este es Béjar de la Frontera. Questo è un borgo che fa parte sempre dei borghi più belli di Spagna ed è di Cadice ed è tutto bianco come si può vedere. Arquitectura típica, la Alpujarra granadina. Es un pueblo que está en Granada, Andalucía. Questo è un borgo di Granada con la tipica architettura di questi posti qui. El mismo pueblo. Stesso borgo. Seguimos con pueblos mediterráneos españoles. Esto es Frigiliana, un pueblo donde combinan diferentes colores, muy parecido a los pueblos quizá del sur de Italia también. Questo è un borgo molto simile per i colori che ha ai borghi, insomma, del Mediterraneo italiano. Pueblos en Cádiz, por Questo ejemplo. è un borgo che fa parte di Cadice, per esempio. Por ejemplo, en el Mediterráneo también tenemos algún pueblo como estos, que son de las Islas Baleares, donde predomina la piedra, donde no son pueblos blancos como en el resto de España. Cataluña y Baleares son sobre todo pueblos en piedra. Nelle isole Baleari, per esempio, non ci sono le costruzioni bianche che abbiamo visto fino ad ora, ma le tipiche costruzioni sono costruzioni in pietra. Bueno, pasamos a los pueblos canarios. En España tenemos mucha diversidad, como pasa en Italia, pero tenemos islas que están muy lejos de la península ibérica. E ora passiamo ai borghi che fanno parte delle isole Canarie, che sono molto lontani, insomma, dalla penisola iberica. Y con una personalidad propia, donde la valorización y donde la belleza también hace que estos pueblos estén teniendo una importancia, el turismo de interior esté cogiendo mucha importancia. Dove la bellezza, insomma, e la protezione di questi borghi sta diventando via via sempre più importante. Aquí podemos ver que la arquitectura canaria es muy diferente a la peninsular, las calles son mucho más amplias, no hay castillos, no hay zonas defensivas, no hay murallas. Qui possiamo vedere come di fatto le strade sono molto più grandi, non ci sono castelli, non ci sono mura che difendono la città come abbiamo visto invece precedentemente. Y por ejemplo, este pueblo es un pueblo de Lanzarote. Questo è un borgo che fa parte di Lanzarote Y invece. se puede ver el típico balcón canario, que es este tipo de balcón de color verde que veis aquí, que es predominante en los pueblos más bellos de Canarias. E si può vedere benissimo questo balcone, che è il tipico balcone delle isole Canarie, questo verde, La piedra a la vista también. la pietra in vista. Avanti. Bueno, este pueblo es de Fuerteventura, otro pueblo canario. Questo è un altro borgo delle isole Canarie, Fuerteventura. Y tenemos la diversidad en Castilla, la antigua Castilla, el reino de Castilla, que tiene muchísimos años también. Pues aquí predomina sobre todo las plazas. Las plazas son muy grandes, porticadas, y da gusto ver una plaza de los pueblos castellanos. Hoy en día Castilla está en riesgo de despoblación total. Oggigiorno la Castiglia di fatto sta soffrendo, insomma, questo rischio di
che la gente se ne vada via, però come si può vedere di fatto la piazza è l'elemento principale rispetto ai borghi che invece abbiamo visto precedentemente. Queste sono cose costruite recentemente. Queste no. No. Sono antiche? Muy antigua. Questa è la muy parte più antigua. antica della Questo Spagna, è la Chinchón. Castiglia. Questo borgo, por ejemplo, este pueblo es Frías en Burgos, es un pueblo medieval en lo alto de una colina. Questo per esempio è un borgo che fa parte di Burgos, che è un Este borgo es el mismo medievale. pueblo, visto Questo è desde- lo stesso borgo visto dall'alto però, El castillo. quindi sempre zona Castiglia. El tipo de arquitectura es una arquitectura Medieval. popular, medieval, que se encuentra sobre todo en los pueblos del centro norte de España. Questa è una architettura che si incontra prevalentemente nel centro-nord di Spagna. Las plazas porticadas de Castilla. Questa è una piazza con portici Este- di legno prevalentemente. Estos son los pueblos extremeños de Extremadura, otra parte de España también de la antigua Castilla. Questa fa parte dell'Extremadura, sempre della vecchia Castiglia. Y la arquitectura típica de rayas de madera de la parte de Salamanca. E questo invece è un tipico esempio di También in architettura dove ci sono queste linee che di fatto sono linee in legno di Salamanca, del borgo di Salamanca. Sono borghi molto vissuti, molto... Sí, que se vive mucho en este tipo de Sí, lugares, sí. ¿no? Sono abbandonati. No, un poco. Bueno, hay pueblos, este pueblo tiene, por ejemplo, este pueblo es algo especial, es el pueblo de las caras. Questo per esempio è un borgo molto particolare perché è conosciuto nel mondo come il borgo delle facce. ¿Por qué? Porque ¿Y por hace pocos años se hizo una exposición, Perché da pochi anni fa si è fatta un'esposizione, se recuperó las fotos de los documentos nacional de identidad de las personas desde los años 50 que habían vivido en estas casas. a partire dagli anni 50 hanno incominciato a fare un recupero delle foto, dalle carte d'identità di persone che hanno vissuto o che vivono ancora in queste case. Y todo el pueblo está lleno de pinturas de estas personas, unas pinturas que no son que guardan la armonía con el resto del pueblo, no son excesivamente vívidas, pero que la verdad es que la exposición iba a ser por un año y llevan ya 5 años y Questa tiene mucho esposizione éxito. tecnicamente doveva essere solo per un anno, però di fatto è piaciuta così tanto alla gente che sono 5 anni ancora lì. Pueden ver las caras. E i que colori di fatto dice non sono comunque invasivi, sono il totale rispetto di quella che è l'armonia generale, sono colori neutri, grigio, bianco, colori comunque molto chiari. Es una forma también de valorización. E anche questa è una forma di valorizzazione. En el Pirineo y en Aragón, aquí tenemos varios pueblos, son típicamente pueblos sobre todo de piedra, Morella por ejemplo, Questi sono tipici borghi invece soprattutto di pietra come pueblos Morella. catalanes, de piedra también, Sì, anche qui un uso eccessivo anche della pietra, come possiamo vedere. Avanti, Ansó, en el Pirineo. Pues de Ansó Bueno, en el son pueblos Pirineo. todos. Aquí también podemos ver cómo puede romper la armonía unas sillas de color rojo, por ejemplo. Qui invece possiamo vedere come una semplice sedia rossa può rompere invece l'armonia del paesaggio, della bellezza Certo, che c'è sì. intorno. Por eso a nuestros pueblos siempre pues marcamos cómo se debe legislar las ordenanzas municipales para no permitir este tipo de cosas. E per questo sottolineiamo con forza come devono essere fatte certe cose nei nostri borghi, no? Quindi come mantenere in Nel pulizia urbano l'ordine molto generale, omogeneo, esatto. sì. Esatto. Bueno, vamos viendo pueblos de Aragón, Questi sono pueblos borghi di Aragona. sobre todo en piedra, Avanti. Soprattutto in pietra. Sos del Rey Católico, pueblo donde nació E questo nello Fernando el Católico. specifico è un borgo dove è nato il re cattolico Fernando. Y en el norte de España los pueblos son también, este pueblo por ejemplo es un pueblo de la asociación que se llama Potes, Questo anche è un borgo che fa parte dell'associazione che si chiama Potes. y este mismo pueblo E in questo tiene stesso una borgo injerencia importante también de diferentes elementos que están demasiado elemento en la calle, no dejan prácticamente ver el pueblo. che qui abbiamo un altro tipo di esempio, nel senso che ci sono troppi elementi esposti fuori, il commercio di troppe cose fuori che di fatto sono in contrasto con quello che è il borgo perché lo nascondono. Per finalizzare, bueno, arquitectura típica popular del norte de España, Questa avanti, invece avanti. è un'architettura tipica del nord di Spagna. Y finalmente los pueblos atlánticos, los que tocan a Francia y al Océano Atlántico, Y al que finale- son pueblos marineros, que son pueblos de pescadores. Al finale invece questi borghi che toccano l'Atlantico, che sono borghi fondamentalmente di pescatori, fatti da pescatori. Y son pueblos muy coloridos y con mucha vida, sobre todo en el mar.
básicamente decir que el estereotipo del pueblo español quizás sea el pueblo blanco, ¿verdad? Pero como podéis ver, la architettura de nuestros pueblos es muy diversa, como en Italia. Di fatto l'architettura è molto diversa come in Italia, ci sono magari lo stereotipo del borgo piccolino bianco, però anche questo può essere un tipico esempio di borgo, solo che questo è un borgo di pescatori, quindi un borgo di mare prevalentemente. Ok.